Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber Node.js tarafında RGB değerlerimizi nasıl kolay bir şekilde elde edebiliriz ondan bahsetmeye çalışacağım. Hemen şurada bir app.js diyelim ve console.log process.rgb diyelim. Şimdi hemen new terminal node app.js dediğimde bakın burada öncelikle node.exe ihtiyacım var ve ardından da app.js'i çalıştırıyorum. Yani Node'un bulunduğu yer ve app.js'in bulunduğu yer. İşte tire A diyelim. Bakın burada tire A'yı aldım. İşte tire B dedim. Ne bileyim tire C 1 2 2 ups, 3 dedim. Bakın bu şekilde ne yapabiliyorum? Bunları elde edebiliyorum. Gayet güzel. Peki ben bunu daha kolay bir yoldan nasıl elde edebilirim? Hadi gelin ona değinmeye çalışalım. Öncelikle ben Node.js'in içerisinden bir kere Node.js'in içerisinden şöyle olsun şimdilik require dedikten sonra node util deyip bu node util'in içerisinde de bakın birçok özellik var. Bakın parse args, parse env, mime type, duplicate format gibi birçok özelliğin olduğunu görebiliyoruz. Ben gelsem ve parse args desem ve ardından gelsem desem ki işte options bu optionlar ne olacak? Mesela ben bir tane count değeri alacağım ve bu alacağım count'un değeri type number diyorum ve dilersen bunun short'una da c diyebilirim mesela count olması açısından. İşte flag değeri alacağım bir tane. Bunun type'ı boolean olacak. İşte short'una da B diyebilirim. Ve ardından constant args diyorum. Ve parse args benden bakın config istiyor. Ben buraya gelip işte optionlarımı bakın burada zaten kendisi bir örnek yapmış. Short f demiş. Type string demiş. Dilersen ben burada ne yapabilirim? Kendim de gelip buradaki optionları yazabilirim. Ardından console.log args diyorum ve artık args'ımı ne yapabilirim? Yazdırabilirim. Şimdi şunu bir yazdırayım. Ben bunu yazdırdığım vakit bakın burada count type yani bunların hiçbirisi yok. Bakın buraya must be string boolean veyahut da ben bunu istersen bakın parse args içerisine geldiğimizde type string veyahut da boolean multiple short hali bunları ne yapabilirim? Strict demiş, allow positional gibi gibi birçok özellik var. Ben bunları ne yapabilirim? Tek tek gelip bu aşamada geçebilirim. Şimdi ben gelsem ve desem ki node işte nedir? App.js tire c 5 dedim tire b true değerini yazdım. Burada type boolean şortuna f diyelim. Type boolean. Tamam. Burada bir problemimiz yok. Burada ne ötüyor bu? Şöyle yapalım. Tresi 5 diyelim. Tresi 5 diyeyim. Ne demiş? Options count type property must be string or boolean demiş. Al sana 5 vereyim. Yo. Receive type string. Ha, pardon. String diyelim. Şöyle yapalım. Tire C değil de tire C dediğimde evet. Bakın bu aşamada values'un altında da şunu bir iskelene geri getireyim. Şu F olsun. Şu string olsun. Şunu tekrardan şöyle yaparsam B 1 diyeyim. B yok ki. F true diyeyim. F desem. Evet. F'la true geçti. Şunu yaparsam count'um da buraya 5 olarak geldiğini ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Yani ben bu sayede gelip ne yapabilirim? İhtiyacıma yönelik olarak bu işlemleri
gerçekleştirebilirim. Mesela ben bunun işte şuraya bir gideyim. Şuraya bir git. Parse args dedim. Bakın buraya zaten bir örnek bırakmışlar. Args ve option içerisinden values'u alabilirmişiz. Type string veya boolean multiple. Bakın ben bunun multiple bir değeri olmasını istiyorsam, mesela burada counts olsun bu ve short'u yine c olsun ve bunun multiple true dersem ve günün sonunda dönüp işte bunu ne yapabilirim? Gelip burada 6, 7, 8 gibi ayırabilirim. Dersem virgülle mi ayırıyorduk biz bunu? 6, 8. Evet, count'u artık multiple olarak bakın bir array şeklinde ne yapabildim? Elde edebildim. Ben yanlış hatırlamıyorsam bunun count'una 6, 7, 8 dediğimde de bunu yapabiliyor olmam lazım. F diyeyim. Ya benim aklımda bu şekilde kalmış. Boolean object ne demiş? Multiple true dediğimde ben bunu 6, 5, 5 count 8 diyeyim. Evet, 6 ve 8 şeklinde bu şekilde ne yapabildim? Günün sonunda elde edebildim. Hatta şöyle tresi 5, tresi 6 dersem değil de tek tre olacak. Evet, yani ne yapabilirim? Ben gelip bu şekilde ihtiyacım olan konsol tarafındaki RGB değerlerini parseArgs ile beraber gayet kolay ve efektif bir şekilde elde edebilirim diyelim ve videoyu sonlandıralım.